דא איז דא משפחת בעקער דא אין ירושלים, ווען א איד האט געהייסן ר' נחמיה בעקער, ער איז אוועק תמוז תשע"ה, ער האט איבערגעלאזט צען קינדער אין ירושלים מרביצי תורה ויראה, און איך האב געהערט פון זיי אפאר מאל די מעשה, ווען ער זאגט אז זייער טאטע, ער איז אלט געווען ווען ער איז אוועק 91 יאר, ער האט געזאגט אז ווען ווען ער איז געווען זיבעציג יאר פריער, פאר זיבעציג יאר צוריק, נאך וואס איז געבוירן געווארן די ערשטע קינד, און זיין רעבעצן האט זיך נישט גוט געפילט, איז זי געגאנגען צו פראפעסאר שקילניק, די גרעסטע פראפעסאר דא אין לאנד געווען, האט איר בודק געווען, און שפעטער האט זי געזאגט פאר ר' נחמיה, ר' נחמיה, דארף איר ראטעווען, א אפעראציע ניתוח חירום, א פיקוח נפש, שנעל אפערירן, און האט אים מודיע געווען אז נאך די אפעראציע בלייבט דער קינד א בן יחיד, ס'איז געווען נאכן ערשטן קינד האבן, נאך די אפעראציע בלייבט די קינד א בן יחיד, נישט קענען מער האבן קיין קינדער, נו וואס איז די שאלה פון פיקוח נפש? פיקוח נפש! ער האט אים שוין געצאלט פינף פונט פאר די אפעראציע, פינף פונט איז געווען דעמאלטס דריי געהאלטן פון דריי חדשים, צאלט פינף פונט אויף אפעראציע, ווען עס איז געקומען די לעצטע מינוט האט געדארפט חתמ'ען אויפן אפעראציע, האט זיך רבי נחמיה מיישב געווען ס'איז דאך דא א אדם גדול אין בני ברק וואס האט א גרויסע ידיעה אין רפואה, ווער איז דאס? די חזון איש, חזון איש איז דאך א גרויסע ידיעה, לאמיר אים אראפגיין פרעגן, אראפפארן. האט ער דעמאלטס פארן פון ירושלים קיין בני ברק האט געדארפט פיר buses דורך תל אביב, מען דארף פיר buses דעמאלטס. בקיצור ער איז ער האט אפגעלאזט די שפיטאל געפארן קיין בני ברק צום חזון איש, און די דאקטוירים זענען געווען שטארק אין כעס אויף אים וואס לאזט אפ די שפיטאל אין אזא מצב, זיי זאגן פיקוח נפש און ער לאזט אפ די שפיטאל. ער איז אנגעקומען קיין בני ברק, ער איז אנגעקומען צו חזון איש, דער חזון איש האט זיך געוואשן דעמאלטס די הענט פאר מנחה. און דער רבי נחמיה איז צוגעלאפן צו אים און געקומען מיט א שאלה פון פיקוח נפש. פרעגט ער אים וואס איז די שאלה? פרעגט אים חזון איש. האט ער אים געזאגט, א פראפעסאר שקילניק, ימים מפירסם פראפעסאר שקילניק, זאגט מען מאכן אפעראציע, ער זאגט אז ס'איז ניתוח חירום, מ'דארף שנעל מאכן אפעראציע. אבער האט ער מודיע געווען אז נאך די אפעראציע בלייבט די קינד א בן יחיד, מאכן די אפעראציע צו נישט מאכן. האט דער חזון איש אים אויפגעהויבן די הענט און געזאגט, וואס איז די שאלה? וואס איז די שאלה? וואס ביסטו געקומען? פיקוח נפש איז דאך הכל. פיקוח נפש איז דאך פאר אלץ, וואס איז די שאלה? שוין. רבי נחמיה איז געווען א ערליכע איד, האט געפרעגט דעם חזון איש צו ער זאל צוריק נעמען די געלט פון פראפעסאר שקילניק די פינף פונט, האט ער אים געזאגט, דו בעט נישט, טאמער האט ער צוריק געגעבן האט ער צוריק געגעבן. שוין. למעשה, למעשה האט ער זיך. און נאכדעם ווען חזון איש האט אים געזאגט א קלאר יא מאכן די אפעראציע, קלאר פיקוח נפש, גענדיגט. האט ער געזאגט וואס כאילו וואס איז די שאלה, קלאר מאכן די אפעראציע, שוין. און נאכדעם האט דער חזון איש אים געפרעגט צו ער האט שוין געדאווענט מנחה, האט ער געזאגט ניין. האט ער געדאווענט מיט אונז מנחה, האט געדאווענט מיט אים מנחה, און נאך מנחה איז דער חזון איש צוגעגאנגען צו אים האט אים געזאגט חזר איבער די שאלה, חזר איבער די שאלה, האט איבערגעחזרט די שאלה נאכאמאל, האט פראפעסאר שקילניק האט אים געהייסן מאכן די אפעראציע, האט ער מודיע געווען אז נאך די אפעראציע בלייבט די קינד א בן יחיד, מאכן די אפעראציע צו נישט, האט אים חזון איש געזאגט נישט מאכן די אפעראציע, האט ער אים געזאגט אז פאר מנחה האט דער חזון איש האט געכאפט א פארציע פארוואס איז ער געקומען בכלל, א קלאר יא מאכן די אפעראציע, כלומר האט און יעצט זאגט ער נישט מאכן, האט ער אים געזאגט, מען האט דאך אינמיטן געדאוונט, וואס איז די שאלה, כח התפילה לשנות הטבע, כח התפילה, מען האט דאך אינמיטן געדאוונט, כח התפילה משנה די טבע. דעמאלטס האט ער אים געפרעגט צו ער זאל צוריק נעמען די געלט, די פינף פונט פון פונעם פראפעסאר שקילניק, האט ער אים געזאגט, דו בעט נישט, אויב ער האט דיר צוריק געגעבן האט ער דיר צוריק געגעבן. למעשה האט זיך דער רבי נחמיה געיאגט גלייך קיין ירושלים, צוריק געפארן קיין ירושלים, האט דאקטוירים געווען אין כעס אויף אים פארוואס ער טוט ווי ער איז צוגעגאנגען צו ר' פראפעסאר שקילניק האט אים געזאגט חזון איש לאזט נישט קיין אפעראציע האט ער געזאגט דער פראפעסאר שקילניק האט אים גענומען אין איין האנט ארום געהאלטן די צווייטע האנט די צילומים די pictures האט שפאצירט מיט אים אין אלע מחלקות און האט באוויזן פאר אלע דאקטוירים גיט א קוק חזון איש לאזט נישט קיין אפעראציע. האט באוויזן די צילומים, גיט א קוק אריין, ער זאגט יחד כולם אמרו, אלע דאקטוירים האבן געזאגט אז זי וועט נישט בלייבן דא אויף דעם עולם צוויי וואכן, זי וועט נישט בלייבן דא לעבן צוויי וואכן אויב מ'מאכט נישט קיין אפעראציע. האט נישט אים געהייסן נישט מאכן האט ער נישט געמאכט. און ס'איז געווען איז צוויי טעג נאכדעם געווארן א infection, וואס מ'האט געזען ס'איז געווען א נס מ'האט נישט געמאכט די אפעראציע, ווייל א infection נאך אפעראציע השם ישמרינו. תכלית, די פרוי האט געלעבט אן קיין אפעראציע 88 יאר, און זי האט געברענגט נאך ניין קינדער אויף די וועלט. איז די מעשה מען דערציילט די קינדער פון רבי נחמיה האבן זיי געזאגט ר' מלך איר זעט די ניין קינדער? איר זעט די ניין קינדער? דאס איז איין מנחה. פאר מנחה האט דער חזון איש געהייסן מאכן אפעראציע וואלט מען קיינמאל נישט געווען אויף די וועלט. ווען נאך מנחה האט ער געזאגט נישט מאכן אפעראציע, א כח התפילה, וועט איר מיר פרעגן פאר מנחה, פאר מנחה דו גייסט מאכן אפעראציע, נאך מנחה נישט, ס'איז צוויי וועלטן, ס'איז כח התפילה, דא זאגט רבינו בחיי דא, רבינו בחיי, כאן קודם תפילה כאן לאחר תפילה. ווי דער אלשיך הקדוש איז עס מגדיר די וואך אויף א מורא'דיגן נוסח, ער זאגט אלע ווייסן אז לאה לאה האט געדארפט חתונה האבן מיט עשו, נאר וואס ועיני לאה רכות, וועגן דעם האט זי האט זי מבטל געווען דעם, און אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבינא קשה היא התפילה, די כח התפילה אזוי שטארק שביטלו את הגזירה ולא עוד אלא שקדמתו לאחותו נאך פאר די שוועסטער, אבער רבותי הערט ווי די אלשיך הקדוש זאגט עס אויף א מורא'דיגע לשון, ער זאגט דא געווען פיר סיבות, פיר סיבות וואס וואס יעקב אבינו האט געדארפט נישט נעמען לאה, נישט צו נעמען לאה, די ערשטע סיבה איז געווען, זאגט ער ווייל מען האט געוויסט מיט א טבע זאגט ער, כשנרמז כבר כי כבר היתה הקטנה הראויה ליעקב, די טבע איז געווען זי האט געדארפט זיין קטנה לקטן אלץ טבע. ווייל עס שטייט אין חזל אין מדרש שטייט ווען זיי זענען געבוירן געווארן א צווילינג יעקב ועשו און דארטן איז געבוירן געווארן די צווילינג רחל ולאה איז אויך געווען א צווילינג איז דעמאלטס שלחו איגרות האט מען שוין געשיקט די איגרות הגדולה לגדול לקטנה לקטן בקיצור זאגט ער מצד הטבע דארף זיין רחל און נישט לאה די צווייטע סיבה זאגט ער פארוואס ער זאל נישט נעמען לאה ווייל רחל היתה יפת תואר. די דריטע סיבה זאגט ער ווייל שטייט אין פסוק ויאהב יעקב את רחל איז די לשון פון אלשיך הקדוש ויאהב יעקב את רחל ולא לאה האט ער נישט נישט ליב געהאט. די פערדע סיבה אז ער האט געארבעט זיבן יאר מיט א קלארקייט ברחל בתך הקטנה ברענגט דער אלשיך הקדוש דעם חזל אז ער האט מורא געהאט אז לבן וועט אים בלאפן מיט א צווייטן רחל האט ער געזאגט בתך האט מיינט מען באטן די נעמען זאגט הקטנה. בקיצור זאגט ער האט געארבעט דא. און די פערדע סיבה זאגט ער, נאכאמאל, די ערשטע סיבה, א טבע, א קטנה לקטן, די צווייטע סיבה, ווייל זי איז געווען יפת תואר, די דריטע סיבה, ווייל ויאהב יעקב את רחל ולא את לאה, נישט לאה, די פערדע סיבה, ווייל ער האט געארבעט אזוי שווער, ער ווערט זיך שבע שנים, ועל כולם זאגט דער אלשיך הקדוש, ווייל זי איז געווען זיין בת זוג פון הימל, און נישט לאה. איין טרערל, א קרעכץ, א תפילה, האט מבטל געווען אלץ, און נישט נאר מבטל געווען, נאר זי נאך פאר די שוועסטער. פארשטייט זאגט דער אלשיך הקדוש. אלעס אלעס איין תפילה וואס איז משנה דער ערד וואס דא טוט זיך איז ער מסיים אויף דעם הרי ער הייבט עס אן והנה הודיעתנו תורתינו הקדושה די תורה איז מודיע כמה מעלות טובות לנפש תדרוש את השם אלוקינו ותתחנן אליו יתברך כי הלא זאגט ער כל כוחות גדולים טבעיים זעסט דאך געווען אזויפיל טבעיים דא כל כוחות טבעיים השתדלות נמרץ אשר הוי' לשכנגדו לא יועיל לנצח. די אלע כוחות טבעיים השתדלות פון צד שכנגדו, אויב דו דאווענסט לא יועיל לנצח. כי אבי תראי זאגט ער, כי נערוך לא עושה בדרך טבע עולה ליעקב ולא לאה. ער זאגט די פיר סיבות. נו וואס איז די פשט אין דעם? זאגט ער, און נאכדעם האט לאה געווען לאה נאך פאר רחל, זאגט ער, ויאמר כי אין כאלוקינו לכל אשר יקראוהו באמת. וטוב טוב אשר יעזרני הוא יתברך מכל משכימי קים בכל כוחו שבעולם, בעסער זיי משקיע אין דאווענען ווי אין די אלע מאכערן, וטוב טוב, זאגט ער ווייל זעסט דאך אז די אלע זאכן וואס בדרך הטבע האט עס געדארפט צו זיין רחל און נישט לאה, און דא איז געווארן לאה פאר רחל. הוי אומר כי אין כאלוקינו לכל אשר יקראוהו באמת וטוב טוב אשר יעזרנו הוא יתברך מכל משכימי קים בכל כוחו של עולם כי הלא לאה קדמה כסיפור הכתובים ממשיכים מן. ער זאגט דערציילט נאך אז עס איז געווען עפעס א מרא דאתרא אין חוץ לארץ איז זי אוועק מען האט געזוכט א צווייטן איז געווען איינער א תלמיד של חתם סופר וואס האט זיך אנגעגעבן צו ווערן דארטן רב און עס איז געווען נאך איינער וואס האט זיך אנגעגעבן צו ווערן א תלמיד של חתם סופר און תלמיד איז געווען גאר מקורב צום חתם סופר ער האט זיך אנגעגעבן צו ווערן רב און א צווייטער אויך. און דער הייליגער חתם סופר איז אריינגעפארן דארטן אין שטאט זיך אננעמען אז מען זאל נעמען רב זיין תלמיד, אז מען זאל נעמען זיין תלמיד רב, דער חתם סופר האט געמאכט די השתדלות, און למעשה האט מען גענומען דעם צווייטן און נישט דעם תלמיד פון חתם סופר, מען האט גענומען דעם צווייטן נישט דעם תלמיד, האט דער חתם סופר געזאגט פאר זיין תלמיד, קעגן אלעס האב איך געקענט, קעגן יענעמ'ס טרערן ביים דאווענען האב איך נישט געקענט. אנדערע האבן געדריקט קעגן יענעמ'ס תהילים האב איך נישט געקענט. אז די טייטש איז אז דאס איז וואס די אלשיך הקדוש זאגט, אפילו אלע טבעים שבעולם מיט אלע עניינים הימל מיט ערד, עס קומט א קרעכץ א דאווען און בוקע אלקים און מבטל אלעס. איין תפילה. איין תפילה, אזוי ווייסט א מענטש כאן קודם תפילה כאן לאחר תפילה. נו קומט דער צדיק און זאגט אבער איך קען נישט דאווענען, די הארץ איז מיר פארשטאפט. אה, ער וויל אזוי דאווענען, נו איך וויל אזוי דאווענען, און ער פילט עפעס די הארץ איז אים עפעס פארשטאפט. זאגט דער רבי פון לובלין די וואך, ויאמר עשו, עשו האט געזאגט, ויאמר, פארקערט, יעקב אבינו האט געזאגט, ויאמר, אם יבוא עשו אל המחנה האחת והכהו, והיה המחנה הנשאר לפליטה. זאגט ער, וואס איז טייטש, א מענטש פילט די הארץ איז פארשטאפט, די הארץ ארבעט נישט, זאגט ער, אבער והיה המחנה האסט דאך אבער א מויל, די מויל, המחנה הנשאר לפליטה, רעד מיט די מויל צום בורא עולם, רעד, רעד מיט די מויל, אפילו די הארץ ארבעט נישט, האסט א מויל, רעד מיט די מויל, רעד זיך אויס צום אייבערשטן, רעד זיך אויס. ס'ארבעט נישט קיין בשר ודם, ס'בוחן לא זה לב די, ס'איז דא איינער וואס האט דיר פארמאכט די הארץ, אלץ איז אין אייבערשטן, אלץ קומט פונעם אייבערשטן, רעד מיט די מויל, רעד זיך אויס מיט די מויל צו אים. זאגט רבי נפתלי ראפשיצער, אויף דעם אליין זאלסטו מאכן א תפילה פארוואס איך קען נישט דאווענען, מאך פון דעם אויך א תפילה, רעד מיט די מויל, רעד מיט די מויל, רעד מיט די מויל צום אייבערשטן. זאגט רבי יעקב מאיר, ער ברענגט א ווארט לויט וועגן דעם חוזה מלובלין וואס מען האט יעצט געזאגט, ער זאגט אז ס'איז געווען עפעס א חתן וואס איז געגאנגען חתונה האבן, און האט געוואלט די הרי את מקודשת זאל זיין אויסהאלטנדיג לויט אלע ראשונים מיט אלע הגדרות, אלע הגדרות, די הרי את מקודשת לי, אלע הגדרות און אלע ראשונים, שוין. למעשה, ס'איז געקומען צום הרי את מקודשת, האט ער געזען אז לויט איינע פון די ראשונים האט ער נישט גוט מכוון געווען. געווארן צורידערט, צופליקט, ער איז אריינגעקומען צום אין זאל טאנצן, האט אויסגעזען פונקט ווי תשעה באב, נישט קיין חתן, ער איז געווארן צופליקט, ווייל לויט איינער פון די ראשונים האט ער נישט גוט מכוון געווען. געווארן מוז דער רבי צוגיין צו אים שרייבט ער, און האט אים געזאגט אין די אויערן, זאלסטו וויסן אז אפילו ווען הארץ האסטו אינזין געהאט זי זאל זיין מגורשת לויט אלע ראשונים, איז אויך מקודשת. פארוואס? ווייל זי זאגט מיט די מויל הרי את מקודשת. געזאגט טייטש, זאג מיר ווייס ער למחנה אחת זאג איך ווען די הארץ ארבעט נישט מיט אבער אוי א מחנה אנשי לפלויט האסט א מויל אז מיט די מויל דאווענסטו ביסטו מקודשת איז אלעס בסדר די הארץ די מויל יא אין די מויל אבער מיטן מויל צו וויסן אז פארן דאווענען און נאכן דאווענען איז צוויי וועלטן ווי די אלשיך הקדוש זאגט מיט די אלע טבעיים וואס איז געווען אז א רחל איז נישט לאה אבער נאכן תפילה איז געווארן לאה פאר רחל.